Got that sauce in it. Valala mina vakagazo. Bitch. Valala mina vakagazo. Endzhaku ka loko Mazingelele Young Zodwa a yimise Gaza hi milenge endzhaku ka loko a ta va a vonake a karhi a koka tirekere leti a nga tshemba tona leti a copaka hi tona vavanuna minkoro na swikhobva a karhi a ti tsanyusa hi ndlela yin'wana xiyimo xa le henhla i kumeke a yimisa Gaza hi milenge and a nga na mhaka na swona ku wena u ri yini or mi endla yini. She does not give a damn about what you say and she's proud of it. So i vonake eMazingelele i nga ri i kwatise vanhu. Se ku vuye ku va na group ya vavasati lava humaku i nga ri hi kwale Bushbuckridge va ri hi le Belfast va karhi va gungula va khome na meeting eka WhatsApp va karhi va gungula ku vona a va ha kumi vavanuna hi mhaka ya ku ri vavanuna va nyangatse hi timhaka ta tirekere letiyani a nga ti wisa strong lani vavanuna va ehleketela leswaku vavasati hinkwavo se ni va kwale Bushbuckridge na vo va na tirekere to fana na tetiya so va yisa lava swi tikomba i nga ri se swa va hlatisa a va ha lavi ku jikajikela vavasati va ri a va ha kumi vavanuna vavasati lava va ri va karhele hi yena so yena i ri a nga na mhaka na swona se va byela ku a xa 350 lexi xa durha leswi vulaka ku loko u la ta vona tirekere letiya i fanele u humesa mali yo nyawula nyana hi ndlela yaleyo. So here's the WhatsApp voice notes ya vavasati lava va karhi va kariha swinene i nga ri va la ta n'wi khomela mithini and loko va heta ku n'wi khomela mithini hambi wo la ta n'wi hisa i nga nga swi tivi. Hey, let's go. Eya hi ri vamhaki va le Belfast kombelani majaha hi hlangana eMississippi ya vona timhaka ta Sister Boss leti a hi endlelaka tona hi kombela hi ri humani vanhu va le Belfast. Madoda ntsena hi hlangana hinkwenu tiko ra hinkwenu vamhaki a hi fambeni majaha hi vana hi vana sweswi a ha gqokanga yo famba yo pa ni vanuna va ya va hi chava hi mhaka leyi nga yi endla. Ke majwala. Eish. Eish, re tadi.